Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, waliqchu manachu noqa waliqlla kashani. Kankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Mali. Kunan watiqman qhawarisun kay k'acha grupo Proyección nisqata imarayku qhawarisharqanchis uj concierto kunan tukuchinanchis tiyan kunan 7 videoña kanqa kay conciertomanta. Paykuna junt'ashanku kinsa 17 watasta. Kay kay videos tituloninman sutin nisunman Proyección concierto en vivo segunda parte 37 años vuelve a volar Teatro Municipal. Y 37 watas junt'ashanku watiqman phaway nin chayta qhawarisun. Chantapis kay grupo Proyección año 1986 paykuna ñawpaq kaq karqanku Proyección Kharkas sutin. Chaymanta sutikunku Proyección ñan chay 86 mantaqa kay takiwan vuelve a amar nispa watiqman munakuy nispa chay takiwan ñawpaqman rirqanku chay primer voz karqa Yuri Ortuño y chaywanqa ñawpaqman rirqanku. Chaymanta paykuna premiosta ni kay llank'ayninkuwan gananku disco de oro, de platino, chanta internacional, nacional takiyninwan rinku tukuy ladomanña. Kunan parla amana, kunan apachimunani uj hatun napaykuna uj mosoq suscriptorman paypat sutikun Tincho M Flow Rap, rap nisqa allinchamusqa kachun uj hatun napaykuna paypaq apachini kunan p'unchay kunan parlarisaq castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a volver a ver a Proyección, el concierto que estábamos viendo. Hoy terminamos de ver, sería el séptimo video de este concierto. El título es con Proyección, concierto en vivo, segunda parte, 37 años, vuelve a volar, Teatro Municipal. 37 años sería en quechua, 37 wata, watiqman phaway, vuelve a volar es watiqman phaway, en Teatro Municipal en la ciudad de La Paz. También comentarles, antes era Proyección Kharkas, luego se nombraron solamente Proyección en el año 1986, cuando empiezan con la canción de Vuelve a Amar con Yuri Ortuño de primera voz. Luego ganaron discos de oro, de platino, también otros premios, también fueron al exterior a cantar, también con las canciones que estaban sonando en su momento, y hasta hoy en día Proyección sigue en pie. Eso significa que es un grupo estable que cada vez va adelante con el folclore boliviano. Hemos visto este concierto en la cual cada uno ya hemos puesto nombre y cara para que no se nos grabe en el futuro de quién es quién, quién es Orlando, quién es Ramiro, quién es Boris, quién es Ariel, todo eso ahora ya saben, yo también. Así vamos aprendiendo. También quiero enviar un gran saludo a un nuevo suscriptor, su nombre es Tincho M Flow Rap, que sea bienvenido, que disfrute de lo que estamos haciendo. Espero que pida, mejor dicho, las canciones de sus artistas preferidos y así también les envío saludos a todos ya los que pertenecen en este canal como suscriptores. Vamos creciendo poco a poco, a paso, poquito a poco, pero a paso seguro. Ahora sí, vemos el concierto hasta terminar. Así es que estamos a todas las mujeres. Esta noche. ¿A qué volviste? Ritmo Caporal, letra y música Raúl Muriel y Yuri Ortuño. Bueno, lo que puedo decir de la canción, ¿a qué volviste mujeres? Como cuando pelean, ¿no? Cuando una persona está en una relación, pelean y con toda la rabia, con todo lo que está en ese momento, dicen hasta aquí y ya. Luego después de que pasó horas, después de haber razonado, lo que sea, vuelven como el perro, ¿a qué? A rogar, ¿no? Pero no se dan cuenta que con todo el acto que han hecho, con todas las palabras que se han dicho, han lastimado y saben que las palabras es más doloroso, es como si fuera un puñal y es cuando a veces una persona dice, yo no puedo aguantar a una persona de esta manera que me trate. Así que aquí se acabó y aquí se acabó y es cuando la otra persona se da cuenta de que primero es pensar antes que actuar. Con eso quiere decir, cuando tengan una discusión con sus parejas, cálmense, hablen, estén calmados. No hablen en el calor de la discusión, insultarse, decirse todo. Y muchas veces las parejas, todo lo que ya han discutido anteriormente, vuelven a traer y se hace como más grande el problema. Ni siquiera discuten siquiera del problema que han tenido, sino discuten de otros problemas que ya han pasado. Así que, jóvenes, piénsenselo. Yo les digo como un comentario lo que pasa. Ahí ustedes tienen la solución. Les dejo lo que yo pienso, ustedes también analicen y actúen. No anini llaqtamasis, kaytaki munakuymanta imapaq kutimunki nispa nin warmita, imapaq kutimunki chay hinatañas llakichiwanki, ninman qhari, chay hina llakichiwanki, sufrichiwanki nin, imapaq kutimunki nin, ari. Ichapis noqa nini, wakinkuna munakusaspa maqanakunku, discutinku, chay discusionpiqa tukuy ima nikunku, chanta hasta nin manaña kay qanwan kay munanichu, ripuy chinkay tukuy ima niku. Chaymanta pasan días, horas, chayman watiqman waqaspa kutisanku, watiqman rogakumushanku, uqtaq manaña munanchu, imaraykus nanachinña sunqunta, manaña qanman yachay munanichu nin, uqtaq recién algo hina chupawan piernas nin ukhupi hina kutirispa. Ama chayta ruwaychischu, qankuna sumaqtaraq discusión kaqtin sumaqta t'ukurinaykichis tiyan, ninaykichis tiyan, calmarikunaraq, thasnirakunaraq, chaymanta parlarisun, amar parlanachikunan, sumaqtaraq t'ukuna nispa ninaykichis tiyan, munakuyniykichikman discutinkichis chay, sumaqtaraq t'ukuna, chayman hina parlarikusun. Kunaytan phiñasqas kasanchis, phiñasqaqa imatapis nisunchis, chanta nanachikullasun ninaykichis tiyan. Sumaqta t'ukurinaykichis. Chaylla niriman qankuna t'ukurinaykichis tiyan, qankuna hatuchisña kankichis. Ya, uyarinallapuni. Por fin terminaron. Bueno, hemos terminado de ver el concierto de proyección. Qué bien. Hemos disfrutado de, yo al menos he disfrutado de, por lo menos ver en vídeo de cómo se han interactuado, cómo tocan, cómo interactúan entre ellos mismos, cómo se presentan, qué bromas hacen. Eso es bonito, digamos, es bueno conocerlos. No, normalmente en los vídeos no los vemos así como en sus conciertos, como ahora mismo. Yo lo único que puedo decir a Proyección, pues gracias Proyección, que siga adelante, que siga trayendo nuevas canciones, que siempre se le escucharán en este canal, como ya hemos escuchado varios vídeos de ellos. También decir, Ariel Villazón, uno de los integrantes, tiene su propio canal con el nombre Ariel Villazón, ustedes pueden buscarle. Él es, ¿cómo les puedo? Tiene una carrera, no me acuerdo, que no sé si es etnólogo, no me acuerdo, pero él analiza, investiga de todas las danzas típicas de nuestro país, el folclore, de cómo ha iniciado un grupo, todo lo que es una historia. Es como un Google, pero en pequeñito, como se puede decir, de todo lo que es nuestra idiosincrasia boliviana. Entonces, aquellas personas que quieran ir a ese canal, búsquenle como Ariel Villazón, van a encontrar y van a tener mucha información para que ustedes, cuando vayan a otros canales diferentes a solicitar una canción o pedir que reaccione una canción, puedan hablar con seguridad de ese artista o de cualquier otra cosa. Eso es lo que puedo decir. También digo tanto al director que es, ya ni me acuerdo el nombre, Orlando, tanto el director como es Orlando, pues tampoco no es de Bolivia, sabían, ¿no? Él es, no me acuerdo si de Ecuador o de Colombia, no, pero no es de Bolivia. Con eso, ¿qué quiero decirles? Que una persona que no es de Bolivia cante nuestro folclore me hace feliz, como en muchos otros grupos también. Entonces, lo que quiero decir, sigamos uniéndonos por la música, sigamos disfrutando de la música, sigamos ayudando a nuestros artistas. Lo único que podemos hacer en esta plataforma es ver, comentar, compartir y suscribirse. Con eso ya hemos hecho mucho para ayudarles. Espero que les haya gustado al final de este concierto. Cualquier música o canción de sus artistas preferidos, pidan o envíen el link, lo vamos a ver con mucho gusto. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus tukurinku sumaqta kay tukukuña kay video sumaqta qhawarikunchis imaynatachus paykuna takinku imaynatachus runamasisninchiswan paykuna parlarinku bromeanku tukuy imata chay cosa pacha chantapis nini agradecikuni imaynatachus paykuna takinku unayña folclore boliviano ñawpaqman apasanku. Chantapis nini Ariel Villazón tiyan canalnin kay YouTube qhawarimunkichisman tukuy ima yachachin imaynachus kay danzas nisunman kay tusuykunas Boliviamanta imaynachus qallarirqanku takiyta, proyección, kharkas, sabiandins, tukuy ima chay lluqsichimun canalnin wicharichimun yachayta qankuna qhawarinkichisman yanapankichisman chaywan cosa kanman. Chantapis imaynatachus yanapanchis kay artistasninchis kikinta suscribikamuychis, qhalqarimuychis, compartiychis, chaywan yanapanchisña. Chayllata ruwana tiyan kay plataformapi, kay YouTube nisunman kay YouTubepi. Kunan kay kamalla imatakitachus uyarimunankichis nimunkichisman allipachi waj video kama llaqtamasis.